Yeah, you too. Continue game. Sono al vostro servizio. Yeah, Strickman. Still, yeah. Ooh, speed. Oops, I. Blunt. Skole her da. Skole. Jeg stikker skole. Okay. Rússin líka með stort land, ok. Sér er búinn, að veist, Rússin er búinn, strax, ok. Alltaf bara, link, ok. This navy. Dominiamo le onde. Ora, ora, ora. Vatta. Ok. Þú skipir leipið með, ok. Það ekki að vinna það. Mér fyrir núna, gott mál. Anna, bú. Bú, bú, bú. Just toss it down. Brennpinnet, auðvitað grænpinnet, ok. Já, ég vil þessu, ég maður. Svo.
Sono. Oh, se sono. Loksestostata. No, ei se hakemit. Last few thousand, okay. Perfect, actually, port in. Come in, lay. I eat, yeah. I don't know, let's take it out. Come to it in now. Yeah, okay. Pinla. Cosa desiderate? Pinca. Serve altro. Nessuno sospetterà. Okay. Okay. Fix it there. Fix it right here. I got them. I'm not going to get that. Get them. Yes, all right. What's it? Huh?
vostro servizio. Nessuno lo scoprirà. Again. My goodness. Mä vaikin näisikin 16 määrimmä tallaa. Mitä sun on? Nu kommer hönnet då. Nu är det väl Elisabeth då. Då. Dyrliga kostnader, jag ser mig. Och jag sörs, jag sträcker så och ger mig lite kantelärmen. Ett nio från 13. Ha, nio. Þessi eru ekki betri, hinn eru betri, samt, það skrítið maður. Kemur, neða, að vata, þessi ykkur. Við ekki að þessi ekki að gera nátt. Ok. This is navy. My God, the bit hasn't gotten better. Actually, better. This is some. Þessi betri. Nei. Þessi betri. Ok. Þessi blue gloss, það lagi, blue gloss skiptir máli. Ég skipti hennar sem þessi getur mjög góð hennar.
Ho capito. Avanti in marcia. Vedi la nostra mia, sono slittato. Hann er með 20 eftir. Hann er með sem hann Sýstu hann. Í partaði. Ástæðinni inn í Austurriki. Næst. Sen spy upp og næst stila. Þessu er mynd góð mynd, hversli. Ach, gleyma, það get ekki efnað, ég efnaði bara að fixa þessu fyrir skipi mín. Þetta búið, næst segið, ok. Bullshit, ma'am, sem það. Yeah.
gimmick non vedo sto. Che gimmick? Adan. Che mi lus. Come sta? Ufficiale sul ponte. Pronti a virare. Pronti a ripartire. Muoviamoci. Ancora in perfetta efficienza. Ordini ricevuti, capitano. Pronti all'azione. Ah, we're going here, corner. Oh, fuck. Okay. Let's go. Massacrateli! In Mayhem and Han. Oh my goodness. Eater. I also. Ah, the hell it is, dude. Just. Skist enkel med mig kan nu en mod mod nu et tal eller sådan noget.